Eitaka rya hiika 197 eryabaire riri erya veterinary nirishangwa omuri Mukukuru, Kashagama, Lyantonde ni rimwe aha mataka g'abatuura abayegaruriize eki abeebembezi ba disiturikiti egi barikwekwatsa ngu obundi abeebembezi b'ekyanga tibakozire ogwabo okumanyisa abaritwiremu. Aba nibagira ngu aka niko kaire amateeka kukora ogwago. So it is me and you, it is a concerted effort. This one is a battle because even the person who is there caretaking, people are threatening to kill him. Okay? And I think the chairman hinted about it. Thank government for coming up with the environmental committees and I hope that they will be able to do their work uninterrupted. In this hall we have honorable members. Our biggest challenge as enforcement has always been politics. Operating in an environment that is becoming rougher, harsher and hotter. Obwe bari omu kucuma enaama omuri kanso ya disiturikiti ez'okubingamu abatuura, kimanyirwe ngu hariho na n'erindi eitaka rya hiika 29 erya gavumenti eririkushangwa aha nyanja ya Kyemamba omuri Ryakajura, Lyantonde ngu naryo abariisa bakaritwara. Beitu abeebembezi abarikugambwa kuba nibashagika munonga abatuura nabo nibagira ngu enshonga zahikire omu State House. Recently, ok actually some time back, tukengaginga abantu abari ahaitaka rya Kyemamba Dam bairuka baaza omu State House. Ku bahikire omu State House baabaha omwaka ogumwe kupreparinga bakarugaho, they are still stubborn there. Hati bagarukireyo bairukanga ku bari ku bareebire bayineho ba staff hati nka rdc yaheza kurugaho aha, haija rdc omu nibareeta cases afresh. Kwonka we rdc naagira ngu hoona amataka aga baine okugarugamu kifuba ngu ahabw'okuba bariho omu bihenda biragiro ngu kandi harimu na n'ebidiba by'amaizi eby'okuhunduuza. Invitations are being done to the custodians there, they always call me, but we are saying no, we are waiting for the time we shall use the conventional way of thrashing them out. So go the press is here and they are using the media show that the, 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 the government, particularly the district, is against them. Amakuru aga gashakwa Sande K. William.